na hung kikiuvin. Media ti ding le rule chom cheh um in, iti kisei dem, printing media kiti teng le newspaper a akivet tho, akijih tho, tua Manipur a sei dingin Sangai Express ahin, ahilouleh Huiyin Lanpao ahin, eimi sana dinga, Eimi Times, Zalen Banner a kitho khu printing media kiti in. Printing media hilou a visual lam a hung hi teng le, thusoh asimnu jong kimu, asimpa jong kimu. Ahilouleh chu jouse hi media line chom cheh ahung um in. Chu hi vet ding a le hin, media hin society hi asim a asim hoi thei, asuk popular thei, suse nge ti jongle media chunga kinga ahi na. Ale, chu hi vet ding le eiho hin, journalist bouseh jong hi, media lut ihisah in, chi keu keu chu hipoi. Album tho actor actress ho jong a part of media ahi na. Amaho jong tekah pakhat a tua Meitei ho jong khu ivet na hile, eiho hin mi nung idal dal kon in na. Mi a hin khatvei pi iphat. Kisei dang, jat dang, nam dang, mun dang jong kati poi. Ichennau gamsung, Manipur kiti le ithi ma kei uvin, ahivang chu separate administration imu nailou chu Manipur ti mai taute. Manipur a jat tamtah cheng lah hin, line khat beh a hin, jat dang hi kikhokhel thei le deisah um in. Art langa jong tua Meitei te ho bang khu ivet na hi film album hi North East pumpi a dinga asang pen, rating sang pen ahitan, asang hon jong aphalou, midang jong phalou ahi na. Chu hi ivet na hile hin, media lampanga hi mo ichan geiya khangtou vang. Media house tamtah neo chu, kin kana ton chu ISTV hin. Manipur a dinga circulated network a dinga chu alen pen chu ahi nai. Impact um in channel tamtah um in amaho kikhenna ho chu tile tun kisei jong le kisei chen jou lou ding ahi. Kin jong kum gup kum sagi kan toh pan, ahi phat hin, amaho hung kikhen dan, ipi a kikona ipi kikhen ham na. Ajun ei achan gei uvin kin jong kabai hat, amaho jong kajun gei achan gei in kibai hat to a hung jam kahi uvin. Ahile cha hi, ivet na hile hin, mi atamjo hin album tho, film tho hi, nu hilou, pa hilou, kong hot tot tot pon ti ho tamang na. Ahilou le, anu apan iti kisei ding a, alak lal mana album tho dan tabang mitvet inei pau hi chu hi ibol lou diu ahi. Ajeh chu, asei thei mo min Pathen in talent jat chom cheh pen, amelhoina society mangcha jong aum in, athepna mangcha jong aum in, khatvei chun status khat ahin, upa nung namai chu samun kibon nung. Chai status a katah tong, alunghang tah tah a number a thum in kei jong kalepi kit in na. Chuchu kit ipi kasei tah, kahoi louna lai tah chu kalak pi he kati. Lungneo lou ding ahi na. Chuchu kit na kahoi mo nalai tah chu Pathen in talent eipeh chu kajat kanam a dinga. Kin jong album lampang hihen lang film lampang hijongle, mi jat dang nam dang kapo kal jong album jong, eima society toh context a sei dingin, boncha kei vang a list kana nei, tamtah jong kana nei in, Paomin hihen lang Boichung, Sangpui, le Takim, Nining, Tongching, Nuna, themkhat a senior ho jouse hi kei a kona hi, hitia hung khang ding soh kei kahi uvin, chu jong hin society ichan geiya sem ahi ham na, media lampang hi thotho in. Thusoh sim bouseh media ahipon, news aphong bouseh media ahipon. Line chom cheh a natoh lou jouse uva hi, society nam ngailu ihi soh kei uvin. Tuhin kive hen lang, nangin nampi nangailu nam tile, koima chan nampi kangailu poi tilou ding. Ingailu soh kei uve na. Chuche chu itohna thei chan uva mi khat in, 1000 a toh a nampi natoh a village volunteer khat, adamlou khat akithopi chu nampi natoh ahi. Hijeh chun, iboncha kei uva hi pan la soh kei diu hin tin. Hiche kah la chu tuni staff ho chu kavet a le ken jong, kahet lou pon. Isate ding ton a hin toh kom ni vangin nop vang chu hung nop tho ding na. Kei jong hi kakum, min akum a im hi, kei hin kakum ka im lou, kei hi kum 43 kahi tan na. Ati mong mong kahi tan. Lamka lang te pa se lengkul mong mong kahi tan. Ama insunga hi, ivet na hile, mi tamtah a kipe a neo pen hi, kilunna khat behseh lou, hi kinei behseh lou. Tua jong hi, kaloi chate ho jong kun in dai sita, em pau neo. Em pau neo, he pa ne da, na pa toh classmate ka jati, na pang khat jong um jin na. Ama chu i u te lai pha lou kun, i mi hina khat a neo pen a kihi ji em khat. I lu jang ong kimu ka ka kong ka na. Thu a thei behseh lou a kihi na lai he na chi. Chai pi hin na di ta he kiji nei na lou hung nei thei te kiji ka ji sa. Kiji nei nai lou chai ka pi hin nam nong ka, ka pi hin thei lou nong ka he pon. Tua hi ka chate din Gideon ho chong la kan to kom ni. Kei jong ka hung mo ka ka me thei. Ka tip na nom pen chu, in la, pastor pun nong asei ta in. Mi i het lou. ahilou le, ibol phat, ibol hoi u chu, eihon. Itobang in kin kabol phai ti jong man society in, until and unless society appreciate you na. Society in nabol natoh hoi chu, pachat in nanpe tokah chu nang ijat in kabol hoi e ti jong le chun. Zero nahi ding, kin itobang kabol hoi kati le zero kahi ding na. Chuche chu akipan til kiti chu thil jouse kha ahin, sei kati le, kabol kha lou kasei. Lou chu nalhon nom in lou thah avat thah e tin chu khatvei cha kakon kha lou na. Ahivang igel a hin thil khat kiti chu in toh teng le chun apat chu hah mong mong ahi na. Hiche kahin tilkhomna nom pen chu, ICV a, hi koima chan Kuki program hin bol in ti pon kei hi jum mo tenga kaga che ahile chowkidar post thum dan hi te. Nangho chowkidar post kei hi Kuki mina hung leng lou kati. Jum lou tenga hahsa genthei na katoh ho chu chom in hoi tang kati, recall jong, rebate jong kabol nom pon na kei jong hahsa genthei na tamtah chu kama social media a ipi ham kitha kimang ho jong tamtah aum in, chulai lah a Pathen in jong kahin ko hi a, hichan gei, dinmun kahin toh jong hi society a dinga Pathen in kahin ko hi, ahin hoi nalai hinte tin jong kakigel kah jong um in. Kati nom pen chu, Meitei khu jalai lah a kei kachang sese a, ban na kaga toh thei a, aban le, ipi kisei dam, radio station a Thadou program chu tile, ei ipu ipa na pat ana um ahitai. Tua hi audio visual kiti le news sim in ja kasei pha chu news sim han lang tou chu jong le, la sa thim, alim a imu kha lou ho, ihet kha lou ho, kitoh a kihoulim visual, audio visual kiti a o jong kingai thei, alim jong kimu hitan na. Chulai lah a ban kin, Meitei te koma kaga thum doh a, aban le news ho kahin bol doh a, staff ho recruitment kahin kibol a, interview kahin bol a, koi koi chu pha ham toh pom pi them ta, kahin lhan doh thei le, ivet a le hin tua hi ka staff ho Kimte kiti khat hin, tu hin, lecturer le ta, in chulai tah chom a chom a. Koima cha chom nopsa chun private na na kitong lou hi na, kei hi nang koi jong le. Mi jouse chun, lo tamtah tah dia government a, hita chu, school kai lou a lo sa ni ho jam chu in nong kidei kibol a kimu lou hi na. Ahivang a private a natong khat thei kiti chu kei hi nang koi jong le i hahsat jeh a chu kihinsona thei dinga chu i toh soh kei u hin, i tohna chu i neh banga chu in jong i tohna hi labour pi ana hin. Kin ban Meitei ga hijat chu kaga bol doh thei le tua hi, kaham kapao kibahpi, kanaote mi nga mi gup mang tau, chua kona chu, news sim ding ho jong in lah be diu, ahilou le journalist jong amun mun a in koi diu, in jo a, Pastor Puni sei kona chu, news kiti hi bias um thei lou hi. Kin kasopi khat ahi mana chu, ama kapanpi a, akidoupi khat chu, kaga seiseh na, ama thusoh chu, ahi hina kaga soh ti jong chu hithei lou hi na. Media kiti hi liberal, it must be liberal. Ahi hin, Indian Constitution noi dungjuia na kitong hi phat ahi, nangma insung mi na, nanao na, nathisan pi pom pi na, adih lou chu adih lou nati cha lou a le media dinga qualified ni hi lou. Sepai in kasam ani ating le, kagalmi jong le, kasopi ka u kanao kakap dia dia, ut taking ani a na kasam ani tobang ahi. Media hi important role in, ilah them uva le society, isuhkhang diu, ilah them lou uva le society hi eiho a kona jong sison cheh thei. Mei themkhat ana kah chu eihon ichat be kit uva le pung kah kah chai ding tan na. Chua hi inatoh diu i role ho jouse hi, tunia hung kilhang doh naote ho jouse jong. Kin bang kachanga hijat chu katoh toh thei a le, mi nga mi gup chu in kitho khom uva le na, lungkoi na ding imacha um tapoi, kin jong kason ji na hiuvin. Chi media lang hi kin jong, gal jou a pat a hi thah bol in, thah bol in ti tamtah um in. Avanga chu kei jo malsan chi hilou na. Imacha toothbrush kisan hung kikipot to lou. Underwear khel kisan hung kikipot to lou. Chu hoi na, in na chu pa la chu kakilah dem na. I kel na chu i lung a chu i thanop vanga chu kijou lou hi. Media mun tamtah hin ami a sei da ta kati, a topic jong sei da ta kati, ti mun tamtah um in. Avanga hi thil hi i vet vet a hile. Ahi ding lai khat hi, akon le akon hung kisukoi kiti tabang khat hi. Kei jong chulai chu media kei jong chu kalungthim a kong imacha hung pun a kigal jam le, kiphat lam na tabang sih na ngan chang, i kigel a le, i hung kon han kila pat a pat i lem kam hung kikilem doh a, kasei ding a washing machine ho na, i kisan a chu fridge ho nga, kitu bal bul ta chu kham kham a chu, kum 10 hi kival ta, kithah pat le ka ngam hi a um ne ding, um lou le mo ding. Imacha pha um lou ta, ma ta na hin ko kana man ahi. Ahile hin Pathen hin, hiti la che pa, kin ka jo la ka video nan mangcha in, kin proprietor nu ya hi, jo ka pon a kong khai diu, ka to pon su ke diu hi. Nangin, Photographer pan itobang bol hoi jong le chu side lang khat a chu, kei ka tahsa ma hi le, football te tabang bang team hi, i che team mo na, i su ke ni. Khat in ha, boarding ka bol jong le, khat am khat chu, i mu ni a lum na mu ko ma chun ka lo di hi. Eima own feel a chu mihem cha cha lum ko jam ko kin nong, kum 6, kum 7 val experience ka nei ma chu, ka ni la tong tam tam in. Tua hi ka kigel din video den ka keu la a le hin. Ka gel ho tam behseh ka luchang na lo. Kei jong ajeh chu, ISTV a hi, hita chu, kum 6, kum 7 kan tua hi, ipi ipi bol ka ta, aban ban a ka hung chal thei ahile. Jat dang nam dang lah ban, khantou machal ti ka bol thei, ka jat ka nam sunga ding ahi. Hiche sanga chu triple ka ti poi. Double work pia chu, ka work performance a hoi lou a le kin jong. Kum 6, kum 7 experience ka nei lou chu, it's a meaningless na, a meaning um lou, ka toh lou um lou ahi. Hilanga idea kan kiputoh kiti tan te na. Among ka nei ka go an gu to hin kin. Among office idea jouse kan kiputoh sese, chai ka apply ti go le hin. Si Pathen in nong jat le nam khantouna nong kimangcha uvin tin. Kivet na hi le gal le tol a chu eiho. Music kina ting le, koi chuba, ipi ti kisei ham. Nupa jong kina khat a sei le thim, khat a sei le thim ahin na. Jat ni kina ta na mo na sei, eiho mo na sei, eiho sei, eiho mo na chan sei. Sa lou thei lou hi. Hijongle amaho hin center kisana, force anei nau, ahilou le voice anei nau, ipi ti le. Sappao a news a kipon thei jeh uva hi. World ho chu sappao a chu thil akipon ding chu ahet thei. Eiho hi chilang media chu imacha umlou ahi in na. Ivet a le, lainat um mama jing ahi in. Ithangtom le vang a hi, inuchan kipon thei le, ka lou ti tabang ka nom in. Hiche proprietor pu nong gel in tin, jat dang nam dang in jong, iphat theina diuvin, Gideon chung bosa khantou machal nei ding ama hipoi. Tuni ka houlim hi, adang dang na viral sasa mi te ha viral nei viral sa. Thingnoi lamkai jouse challenge ka bol ahi. Organization tamtah, um le umlou chu kei mopohna hipon, it's not a big deal with my own responsibility. Ava ka seinom chu, media lam hi lhasam tah jeh in, organization khat in, lakh khat khat cha hin putoh lhon le chun society a media dinga hisan le ikhantou diu ham na. Ti jong hi, lamkai ho jouse ka tipna nom in, chuteng le politician ho jong le kigong in lang tua hi, nangho talk show bol a, ipi khoidoh thei um ham, ichan gei separate administration, idal dal u hi, tu hi ithip be tauvin na, na kam uva hi ipi gel ham ti ho jong hi, kei hi, nilhah selen lou kichim puma hi ding jing jing kahi in, Pathen in phatthei boh uvin tin, monu te in pastor pun jong eitaopi uvin. Ibon in, kitosot soh kei u tin, room bana le na le de na, imacha boi lou ve. Chai photoshoot le kichai le, talk show ka tosot le, makeup in room bana pulu na ban jen le, kei kong khen le, tai kong chi de tai. Ta chu talk show kibol chai chai le, screen ang kan la to le, chi, hul hi multiple purpose hong hi ta lou, triple purpose, five purpose, 10 purpose hi ta na. Family photo jong kikap thei u, ahilou le mun dang dang a, marriage hihen lang, occasion, any occasion, ramtheng sung le kin kana kap mo kasei hi, ISTV a kanom nai, private camera kana studio kana nei na. Ahilou le birthday hihen lang, ipi hijong le, camera hiring mo, mo ano, photo shoot mo, abon cheh facilities hi kahin set tauve, ti vang kasei nom ahi. Pathen in Gideon Media panpi in tin, atong ho jouse jong tidam dudam neipi uvin tin, jat le nam khantouna, machalna in Pathen in eimapui tauvin kakipah e.